Miami les da la bienvenida. Por disposiciones aeronáuticas y por su seguridad, les solicitamos permanecer sentados con el cinturón de seguridad abrochado. Los portaequipajes deben permanecer cerrados y los pasillos libres de obstáculos hasta que la tripulación les informe que hemos llegado al sitio del parqueo. Cuando les sea permitido